Cześć, to znowu ja i kolejny odcinek na moim kanale związany z przełącznikami mechanicznymi Cherry MX. Pod lupę weźmiemy 4 rodzaje Cherry MX Red, Brown, Blue and Black. Są jeszcze białe i z tego co wiem chyba zielone. Czerwone. Siła nacisku 45 gramów, czyli wystarczy tak naprawdę muskać lekko i już zadziała. Jest to rodzaj liniowy, czyli nie słychać aż tak bardzo działania tych klawiszy. Z tym, że właśnie jak dociskasz do deski klawiatury, to wtedy to słychać. Przeznaczenie raczej do gier, a nie do pisania. Brown, czyli brązowe. Siła aktywacji od 45 do 55. To po 2 mm się zmienia, bo po 2 mm czuć taką stopkę, która informuje, że klawisz aktywuje się, więc łatwiej wyczuć tą klawiaturę. Przeznaczenie i do pisania, i do gier. Też nie są aż tak głośne, bo mają podobne działanie jak czerwone. Niebieskie. Siła 60-50 gram. One po 2 mm tam około nie mają stopki, tylko dźwięk, jak gdyby słychać ten klik wcześniej i wtedy wiadomo, że klawisz się aktywował. Przeznaczenie i pisanie i gry, z tym, że Cherry MX Blue są najgłośniejsze. Cherry MX Black. Trochę tu przesunę, bo tu na komputerze mam rozpiskę, żeby zobaczyć dokładniej. Siła nacisku 60 gram. Rodzaj aktywacji też liniowe, więc ciche, tak jak Cherry MX Red. Cherry MX Brown są takie średnie, a Cherry MX Blue są już głośniejsze. Przeznaczenie też do gier, z tym, że 15 gram różnicy pomiędzy redami a blackami. Tak, redami, blackami. Trochę to spolszczam, więc bez hejtu proszę. Ja osobiście raczej używam Cherry MX Red po to, żeby ta aktywacja nie była nie muszę przy tym używać tyle siły i bardzo wygodnie się na nich gra. Także komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie. Jeszcze jedna ważna informacja. Odcinki poprzednie dawałem w piątki. Tu miałem trochę przerwy, bo z internetem miałem problemy, więc nie mogłem tego nagrać. Więc będę wrzucał raczej w soboty. I za tydzień już powinna być klawiatura. Także do zobaczenia. Cześć i siema!